dziko lapansi lero ladzaza ndi mafunso amene anthu akuyesera kufunafuna mayankho ake. Wina aliyense akamadzuka lero mmawa, akamagona usiku, akumakhala ndi zolingalira zambiri zokhuza dziko lapansi. Komano Yehova Mulungu wakumwamba adatipatsa ife mawu okuti tikamalingaliramo usana ndi usiku tizadziwa za nyengo imene ife tili nkukhala ndi kumene dziko lili nkupita. Masiku akumapeto ano zochitika nzambiri. Tikuyenera kukhala anthu akuwerenga mawu a Mulungu ndi kumvetsa chimene Mulungu wakumwamba akulankhula nafe. Zochitika za pa dziko lapansi masiku akumapeto, kuwonongeka kwa chilengedwe. Zochitika ndi zambiri, mkwiyo wa anthu kuonekera mu zochitika zosiyanasiyana. Kukhala kwa anthu tsiku ndi tsiku lero kukamba za coronavirus umene uli muliro wasokoneza dziko lonse lapansi. Kukhala kwa anthu tsiku ndi tsiku, nzeru zikuchuluka. Anthu akufotokoza zambiri za 5G, kuti wa 5G ndi chiyani. Anthu akufotokoza zambiri zosamveka bwino, zina zomveka bwino. Kodi kwa ife amene tikukhala pa dziko lapansi, nzeru tingayipeze bwanji? Tingamvetse bwanji za 5G kapena muliro wa coronavirus? Migwirizano ya mipingo kuyesa kugwirizana panga chinthu chimodzi. Anthu akusiya zimene anazimvetsa bwino chokera m'malemba napanga migwirizano yosiyanasiyana monga tikuoneramo. Mgwirizano wa atsogoleri a m'mayiko osiyanasiyana kuyesa kulumikitsa dziko lapansi. Zonsezi zofunika munthu akathe kuzimvetsa masiku ano otsiriza. Maufumu otsiriza pa dziko lapansi Yehova Mulungu wakumwamba adatifotokozera kale. Tikuyenera ife kumvetsa zimene zikuchitika pa dziko lapansi masiku amene ife tikukhala. Abwenzi amalawi anzanga, kuli maufumu anayi amene Mulungu wakumwamba adatifotokozera ife, adatiuza kuchokera m'buku la Daniel chapter 2 chapter 7. Zimenezi ife tiyenera kuzimvetsa pakulingalira mawu a Mulungu nthawi zonse. Nkokoma masiku ano akumapeto mene dziko likutsetsereka, kumvetsa chimene Mulungu wakumwamba akulankhula nafe. Kuwerenga malemba mokhulupirika, mosayang'ana kumbuyo, mosayang'ana kutsogolo, komano kuyang'ana Mulungu wakumwamba popeza yekhayo ndiye wodziwa zonse. Chotero pali chenjezo lotsiriza pa dziko lonse lapansi. Uthenga wa angelo atatu. Masiku tikukhalano masiku ofuna kumvetsa uthenga wa angelo achitatu. Ndi chenjezo limene Mulungu wakumwamba apereka kwa iwe m'bale wanga. Ndi chenjezo limene Yehova Mulungu wakumwamba apereka kwa iwe mlongo wanga. Amalawi anzanga, masiku ano otsiriza chenjezo lilipo. Akutiuzitsa mumveka bwino kuti kwene ife kusamalitsa ndi ukana kulandira lemba la chirombo. Tikamuwerenga pa Chibvumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka na 11. Akutitsimikizira ife uthenga wa mngelo wachitatu, ulaliki kapena kuti uthenga wakumwamba umene Yehova Mulungu wakumwamba wakonzera ina malawi anzanga. Ndi chenjezo lokuti wina asalandire lemba la chirombo. Nkofunika kukana kulandira lemba la chirombo. Nkofunika kutuluka mu babulo chimene chisogonekero cha dziko lapansi. Abwenzi, ifika nthawi imene mauthengawa adzaletsa kuti asamvekenso pa dziko lapansi. Anthu adzafuna kumva zowasangalatsa iwowo. Masiku akubwera amene mabuku opatulika, mabaibo, adzalandidwa, adzawotchedwa, adzasowa. Kodi m'bale wanga, ngati sokonza moyo lero udzakonzanso liti? Tangana dziko lonse limene lilili, anthu apereka mafunso. Kodi coronavirus nchiyani? Kodi izi zopanga wanthu? Kodi nanga nzeru imene zachulukiramo tikumva zambiri zokhuza 5G kapena kuti network za mafoni ndi zina zambiri ngati makompyuta zimene anthu akuchita nazo mantha, akumapereka mafunso osiyanasiyana, akulankhula zambiri. Komatu mawu a Mulungu amatifotokozera ife zakuya zokhudza zimenezi. Chotero malawi anzanga, konzekani kumva uthenga wabwino wa ufumu wakumwamba. Tikhala ndi uthenga wabwino kwa masiku angapo. Tikhala ndi mauthenga wokhuza masiku ano otsiriza kuti wina aliyense akonze moyo wake. Yehova Mulungu wakumwamba akuthangateni kukhala nacho chidwi chakumvetsera mauthenga amenewo, popeza anu
ndi masiku otsiriza. Ambuye akudalitseni. Dziko la Malawi ndi dziko losangalatsa, ndi dziko la mtendere, ndi dziko lopatsa chimwemwe. Ndi chifukwa chake linapatsidwa mawu omveka bwino osangalatsa a mchingerezi kuti the warm heart of Africa. Komano Mulungu wakumwamba ali ndi uthenga ku dziko la Malawi, chifukwa anthu ife tikukhala masiku otsiriza. Pakuyang'ana zochitika za dziko lapansi zikupereka mafunso ambiri, ndi Mulungu wakumwamba watikonzera ife uthenga kuti tikamve chimene akuyenera kulankhula nafe. Ndi uthenga madzulo ano umene Mulungu wakumwamba wayikiza ku mtima wanga kuti ndigawane nanu Amalawi anzanga, chifukwa cha mafunso amene anthu tili nawo okhuza coronavirus, ka virus kamene kakuyambitsa matenda COVID-19, komanso zokhuza ma network kukumveka mbiri imene ili pa dziko lonse lapansi yokhuza 5G, zimene tikugwiritsa ntchito pano mafoni athu ndi zina magadgets osiyanasiyana. Timagwiritsa ntchito 4G, inu mukumbukira takhala tikusinthidwa kuchokera ku 3G kubwera ku 4G, ndapa tikumvanso za 5G, koma tikumva zinthu zosiyanasiyana. Buku lopatulikanso nalo lidatichenjeza ife zokhuza lemba la chirombo limene ambiri amalidziwa momveka bwino kuti 666. Kuti zonsezi ndi chiyani? COVID-19, 5G, lemba la chirombo 66. Kodi malemba akutinji pa zimenezi? M'bale wanga, tipemphere kuti Yehova Mulungu wakumwamba atilankhule mu zinsinsi zake mu nthawi ino. Ngati ungakwanitsa pamene wakhalapo, khala pa mpando, kaya uli m'minibasi, foni yako ili m'manja, ukumvera uthenga wabwinowo, tipemphere. Yehova Mulungu wokonda amene muli kumwamba, inu Mulungu wa mphamvu zonse, mudalenga zinthu zonse kumwamba ndi dziko lapansi. Mudapanga ife wanthu mchifanizo chanu komanso mukhalidwe lanu. Pakukhala ife anthu ochimwa, Khristu Yesu adadza kudzatifera, adakhetsa mwazi ndi mutitsimikizira m'mawu anu kuti machimo athu ife tikawavomereza pamaso panu, inu Mulungu ndinolola ndokhulupirika kuti yotserefe chosalungamacho. Kotero ana anu tikuvomereza mphulupulu zathu pamaso panu kuti ndife anthu ochimwa. Tikupempha mutikhululukire mphulupulu zathu. Ngati dziko la Malawi talakwitsa zinthu zambiri, mikangano pakati pathu njosaleka, umbava pakati pathu ngosasimbika, zambiri zochita zathu kupembedza mafano pakati pathu kulipo, kudzikonda kusakhulupirira mawu anu. Mbuye Mulungu wakumwamba, tipempha mutikhululukire ife mphulupulu zathu, kuti takonzeka tsopano kumva mawu anu, popeza dziko lapansi likupereka mafunso. Ana anufe tikukhala anthu amantha muzochitika. Tikupempha kuti mutilankhule, popeza mwatitsimikizira mawu anu kuti mawu anu ndiwo nyali kumapazi athu, komanso ndiko kuwunika kwa panjira yathu. Tikupempha Mulungu mutilankhule ife, mutidyetse ndinu kuchokera pa gome lanu loyera. Ili ndilo pemphero lathu mu dzina la Yesu Khristu. Amen. COVID-19, 5G, lemba la chirombo 666. Kodi izi malemba amatinji? M'bale wanga, dziko lapansi mene tikukhalira anthu akupereka mafunso ngati awo ochepa chabe amene anthu mukumapereka Amalawi anzanga. Kodi matenda a COVID-19 adzatha kapena azingopitirirabe? Kodi matenda awa ngochita kupanga wanthu kapena ngachilengedwe? Kodi 5G ndi chiyani? Ambiri akumafotokoza nanena ndi mawu amphamvu kuti 5G ndi 666. Kodi zimenezi ndi zoona? Enanso akumafotokoza 5G ndizongokhuza mafoni chabe, nzongokhuza manetwork osiyanasiyana, zibe mavuto ena aliwonse.
enanso akumafotokoza kuti 5G ikuyambitsa matenda. Mayiko ena osiyanasiyana amafika pofotokoza kuti ngakhale mbalame zikumafa, ngakhalenso mitengo ikumauma. Kodi zimenezi ndizoona? Kodi malemba akutinji pa zimenezi? Enanso akumafunsa kodi nthawi imene malemba Mulungu wakumwamba adafotokoza m'buku la Chibvumbulutso kuti idzafika nthawi imene adzaletsa kugula komanso kugulitsa. Ndi anthu akumafunsa kuti kodi nthawiyo ndi ino? Kodi nthawiyo ndi ino? Inu amalawi anzanga mukumafunsa mafunso amenewa. Tifuna ife tisanthule malemba m'buku lopatulika kuti kodi zonsezi Mulungu wakumwamba akutinji. Kodi nanga mene dziko likutsetsereka moterera, zochitika zonse mezi kuchitikiramo, kuti tikamakhala tikumamva nkhani za mavaccine, kuti kuli mkulu wina dzina lake Bill Gates amene akuti wavomereza kuti apereka ndalama zochuluka kuti apanga akatemerawo akhawoteteza anthu ife ku matenda a COVID-19. Ndi anthu akufotokoza zambiri namanena kuti iye zimenezi akufuna kuti ayike tizinthu tina m'matupi anthu kuti azitha kumatsatira kuti munthu ali apa ali ndi ndalama zotere kwa akaunti kwake, zochita zosiyanasiyana zimene anthu akumafotokoza zokhuza akatemera ameneyi. Mayiko ena mu Afrika afika ponenetsa kuti ife zimenezi sitilandira ndiponso sitivomereza. Abale anga amalawi anzanga, tifuna ife tisanthule malemba kuti kodi buku lopatulika Mulungu wakumwamba akamatilankhula ife m'mawu ake odziwa zonseyo akutinji pa zimenezi. Uthenga mutu wake COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo. Yesaya chapter 24 verse 1 mpaka na 6 pali mawu: taonani, Yehova apulutsa dziko, nalipasula, nalitembenuza dodolido, nabalalitsa okhalamo ake. Ndipo padzakhala monga ndi anthu, moteronso ndi ansembe, monga ndi mtumiki, moteronso ndi mbuyache, monga ndi mdzakazi, moteronso ndi mbuye wamkazi, monga ndi wogula, moteronso ndi wogulitsa, monga ndi wobwereka, moteronso ndi wobwereketsa, monga wotenga phindu, moteronso ndi wobwenzera phindu kwa iye. Verse 4: dziko lilira nilifota, dziko lilefuka nilifota, anthu omveka apa dziko alefuka. Chifukwa chake chitemberero chadya dziko, amene akhala m'menemo apezedwa wochimwa. Abale anga amalawi anzanga, Yehova adalankhula mwa mneneri Yesaya mawu amene awerengawa. Mukawamvetsa bwino mawu amene awerengawa mu Yesaya chapter 24 verse 1 mpaka na 6, iniyo mwerenge mofatsa chapter chonsecho, mupeza kuti zimene Mulungu wakumwamba adalankhula mu chapter chimenechi ndi mmene pano dziko lapansi lilili palibe kusiyana. Mukhoza kuona mmene matenda adza a COVID-19 sadasiye munthu. Akukhudza wolemera ngakhale sosauka, akukhudza womveka wa dziko lapansi ngakhale iyo panda dzina kumene. Wina aliyense pa dziko lapansi walefuka, anthu amaudindo awo alefuka, akusowa chochita, aliyense nzeru zamuthera. Dziko lapansi lero lili dzandidzani ngati munthu oledzera. Inu amalawi anzanga mukudziwa mene kudangolengezedwa kuti dziko litsekedwa kanthawi, anthu mantha adalipo. Ndi chimene Mulungu wakumwamba adalankhula kuti iye mwini wake Mulunguyo ndi amene angalisasule dziko lapansi. Adalankhula momveka bwino Mulungu nanena kuti Yehova apulutsa dziko, nalipasula, nalitembenuza dodolido. Lero dziko lapansi mukayang'ana latembenuzidwa dodolido, kalikonse kayimiratu, kalikonse kasokonekeratu. Ndiye uthenga umene Mulungu wakumwamba watikonzera ife amalawi kuti COVID-19, 5G, lemba la chirombo 666, kodi izi malemba amatinji? Mbale wanga, uzatsatira malemba amene tiziwerenga muphunziroli. Ukatero uchita bwino koposa, ndipo umvetsa chimene Mulungu wakumwamba akulankhula nawe. Ndikuwerenga nanunso Mateyu chapter 16 verse 2 mpaka na 3. Yehova akulankhula motere:
Koma iye anayankha nati kwa iwo, madzulo munena kudzakhala ngwee, popeza thambo lili lacheza, ndipo mmawa lero nkwa mphepo, popeza thambo lili lacheza chodera. Mudziwa kuzindikira za pa nkhope ya dziko ya thambo, koma zizindikiro za nyengo ino simungathe kuzizindikira. Yehova Mulungu wakumwamba ngwabwino, ukamawerenga mawu ake amakupatsa chiyembekezo ndi kumakulimbikitsa, kupatsa chitsogozo. Yesu Khristu adayankhula kuti ifeyo anthu okhala pa dziko lapansi tikaona kamtambo kali bii, timadziwa kuti mvula itani kodi mvula igwa. Pakuyang'ana chilengedwe timatha ife kuzindikira nyengo. Tikaona timasamba tikuphukapo ndi apo timazindikira kuti dzinja likuyandika. Ndi Yesu Khristu adafotokoza m'Mateyu chapter 16 mavesi amene awerenga verse 1, verse 2 ndi 3, akutsimikiza kuti ife anthu okhala pa nkhope ya dziko lapansi tikamona zochitikazi tikumalephere ife kuzindikira nyengo. Ndimafuna ndikufunse Mulungu wanga, m'bale wanga, ndimafuna ndikufunse, kodi mmene ukuona zokhuza COVID-19 coronavirus, mmene ukuona za nkhondo zosiyanasiyana pa dziko lapansi, mmene ukumva mbiri zakuchuluka kwa nzeru kuti kubwera 5G zikachitika zoterezi, kodi ukuzindikira nthawi imene ife tikukhala? Kodi ukudziwa kumene dziko likupita? Yesu Khristu adatipatsa ife zizindikiro zosiyanasiyana m'Mateyu chapter 24 kuti munthu ukamazitsata izi nkumamvetsetsa uzadziwa dziko kumene likupita. Takumbukirani, tawerenga Yesaya amakutitsimikizira kuti Mulungu adzatembenuza dzikoli kukhala chadodolido, komanso kuti okhalamo ake apezeka ochimwa alefuka. M'bale wanga, iwe ndi ine ndife anthu ochimwa, tikusowekera mpulumutsi Khristu Yesu kuti atithangate mu dziko ili limene latembenuzidwa chadodolido. M'bale wanga, usachoke ukhale pompo kuti umve chimene Yehova Mulungu wakumwamba akulankhula nawe. Ndimafuna muone zinthu izi abale anga. Taonani zimene zikuchitika pa dziko lapansi lero. Mukamayang'ana chithunzi ichi, mukamayang'ana mupeza kuti pali achinyamata ana a m'masukulu osiyanasiyana. Dziko lapansili kuyambira December kumabwera kuntunda uku 2019 omwenaso September amene kudachitika zipolowe zosiyanasiyana pa dziko lapansi, ndezida zafika pa chimake pa dziko lapansi chifukwa chakantsikana kena dzina lake Greta Thunberg, kameneno kadanena kuti sikamapita ku skulu chifukwa kafuna kupanga zipolowe ku dziko lapansi chifukwa pa nkhani ya chilengedwe, kuti chilengedwe chasokonekera. Ndi nkukwiya kwa kantsikanaka kudapangisa skulu zambiri pa dziko lonse lapansi, kuyambira kwa azungu kufikira kuno kwa Afrika, kuti no m'masukulu anthu adasiya pita ku skulu zawo. Ndi mukuona zithunzi izi, mukhoza kuona ana anyamulanyamula zolembedwa zosiyanasiyana kukwiya. Ndi mukang'ananso pakati pa zithunzi izi mukuona mayiko amene akhudzidwa ndi nthenda imene yavutayi ya COVID-19 ndi mayiko ochuluka. Muona ngati ku US abana kuti anthu asamayendeyende, muona ku UK abananso chimodzimodzi anthu alibe ufulu amakhala nawo. Mukhoza kuonanso ku Spain kumene anthu ambiriso akhala akufa achita kunena kuti khalani pa nyumba panu musayende. Mukhoza kuonanso ngakhale ku France marestaurant, malo odyera osiyanasiyana ndi mashopu ambiri atsekedwa, malonda sakuchitikanso ayi. Mukhoza kuena ku Italy achita kutsekeratu dziko kuti anthu asatule nyumba zawo, asapange ntchito zawo chifukwa cha matenda COVID-19. Ndi dziko lapansili luperekali mafunso nzoona. M'bale kumapereka mafunso sukulakwitsa. Mayiko ambiri atsekatseka maboda mwawo, malire mwawo. Dziko la Germany malire awo onse atsekatseka chifukwa cha matenda amenewo. Ngakhale pompa pa balathu apa pa John Pompa pa South Africa atsekanso malire awo. Anthu ali mnyumba zawo, anthu akulira mmenemo. Chifukwa chani? Anthu akuopa kufa, kapena kuti boma lufuna kuteteza anthu kuti asakumane ndi mavuto amatenda amene a COVID-19. Koma funso nkumati, kodi zimenezi zikuonetsera chiyani? M'bale wanga, iweyo ukamaona zimenezi, ukamamva pa news akulengeza zimenezi, Mulungu wanga, agogo anga,
kodi mukuzindikira nyengo imefe tikukhala ndi kumene dziko likupita? Kodi mukuziona zinthuzi kuti mulungu alipasula dziko lapansi, walitembenutsa dodolido, achuma avutika, amphawi avutika, kufanana mu zonse. Abalanga mukamayang'ananso pa chithunzi pamene mukuonera, mukhoza kuona msilikali akulankhulisana ndi kamtsikana kamene katenga pepa alachi kumene kuno ku South Africa. Chifukwa uzolakha nyumba zawo, anthu akamafuna kutuluka akumatenga chilolezo, ndiye mukuona kamtsikanaka kakuonetsa chilolezo kuti inetu kamwina kamakagula zinthu sindikudziwa. Ndifunso nkumati, iweyo Malawi nzanga ukamakhala, kodi ukudziwa chimene Mulungu wakumwamba akulankhula nafe? Ndipo sizokhazi zipolowe zakusintha kwa nyengo zakhala zikuchitika kumano. Ine chimene chikundipatsa kwambiri maganizo kuti ndilingalire mwakuya nchonena kuti mmene wabwera COVID-19 zokuti miyezi yadutsa yapitayi kunali zipolowe zokhuza chilengedwe zimene zanthu ayiwala zavindikirika ndi COVID-19. Iwe m'bale wanga ukhoza kuchitira umboni, ukumbukire kunena kuti kudali mkokenkoke pakati pa dziko la Syria ndi dziko la America, kuvutana kwambiri kufuna kuthirana machaka, koma zonsezi panopo zati zazizira. Konkuno kwathu ku Malawi kudali zipolowe zosiyanasiyana, anthu kuvutana kwambiri, koma kubwera COVID-19 padachita pakatipo. Kodi zimene zikamachitika m'bale wanga zikupatsa mawu oti chani? Ndiye mukhoza kuona chithunzi chikantsikana ako kamene matchula dzina kuti ndi Great Thunberg, ndikamwana kazaka 17, koma kadachoka kwawo ndikuyenda mtunda wautali mpaka na ku America, nikayenda maiko osiyanasiyana, kadafika poka kumana ndi akulu ku America, mpaliamenti, senate kumana nawo, ndikwawo zoti mwalephera mukutonongera dziko lapansi. Kodi m'bale wanga zimenezi sizipatsa mafunso? Komanso kamwana kameneka kadafika ndikukumana ndi mtsogoleri wa mpingo wa chikatolika papo, kakumana naye. Mukhoza kuona pa chithunzipa kanyamula chikwangwani chomuza papa kunena kuti khala nafeni mu chipolowe chimenechi. Mchizungu achita kulemba kuti join the climate strike, kumpempha mkulu wa mpingo, mtsogoleri wa mpingo kuti akhale nawo. Pali nkhani pamenepo malinga ndi malemba. Mukhoza kuona pa chithunzi apo ngakhale nkhalango ya Amazon idawotchedwa, idapsa nkhalango, moto nkulephera anthu kuthimitsa. Zonsezi kuti m'bale wanga sizingakupatse mafunso? Kodi ukamawerenga malemba ukumvetsa za nyengo yomwe tikukhala? Uthenga ndionena kuti COVID-19, 5G, lemba la chirombo 666. Kodi zimenezi malemba amatinji? Ndi zonse zimene tikuonazi mzongofuna kuonetsera pamene dziko lafika, pofuna kugwirizana ndi Yesaya zimadalankhula zija kuti anthu okhala mu dziko talefuka, tonse tapezeka wochimwa, tukhala nthawi yovuta, nthawi yakumapeto, nthawi yosautsa, yofunika kukhala pansi nkuwerenga malemba ndikumvetsa, ndikumadziwa kumene ukupita. Ndikuwerenga nanu buku la Pita wachiwiri, kapena kuti 2 Petro chapter 1 verse 19 mpaka na 21. 2 Petro chapter 1 verse 19 mpaka na 21. Mawu a Mulungu akulankhula, ndipo tili nawo mawu achinenero okhazikika koposa, amene muchita bwino powasamalira, monga nyali yonikira malo a mdima, kufikira kukacha nikauka nthanda pa mitima yanu. Ndikudziwa chipoyamba kuti palibe chinenero chalemba chitanthauzidwa pachokha. Ukanakhala wina mmakhalapo ukadanena kuti haleluya, chifukwa mawu awa mawu okoma kwa basi, mawu omveka bwino, otsogoza nyengo imene tikukhala ya COVID. Ndifuna ndiyende nayo pang'ono malemba amene awerengawa, titsetsereka kumusiku ubamvetsera bwino. Akunena kuti tinawo mawu achinenero. Mawu achinenero pa Chingerezi we have a sure word of prophecy. Mawu achinenero awa tufuna timvetse kuti mmene akuti tinawo mawu achinenero akutanthauza kuti chani mawu ake ati. Chifukwa lero dziko lapansi lagundika ndi maonenero osiyanasiyana. Ndikuona m'bale wanga
kuti agula galimoto. Chimwali ndikuona mutakwatiwa maonena magundika pa dziko lapansi lero ndi amene wawo. Kodi vesi ili lukamba zimenezo akunena kuti tinawo mawu achinenero ndi akuzatsimikizira momveka bwino kuti amene tichita bwino powasamalitsa. Kapena tiyambe ndi mbali yoyambayo kuti mawu achinenero ndi okhazikika koposa kukhazikika koposa. Kodi akatukhazikika ndi kutani? Ukamayang'ana dziko lapansi umapeza kuti kuli mitengo ina. Mwachitsanzo ukapita ku Lilongwe, ukamapita ku city center, umakapeza mitengo ina yakalikali kulikulu idakhazikika imeneyoyo. Ole mphepo iwombe simatani kodi simachoka. Ndezilikonso nyumba zina ukapita ngati ku capital yakalekale kuzomba uko, ukamapita ngati upita kuchawe kuli nyumba zimene zinamangidwa kalikalero zomangidwa ndi madoti sizimagumuka ngakhale zidakhazikika, maziko akadakhazikika, kusonyeza kuti chinthu chosasunthika. Nde Mulungu akumwamba kutilankhula kunena kuti mawu achinenero ndi okhazikika, samasunthika ndi mmene alilimu. Mpofunika kumvetsa pamene ndi akunena kuti amene tichita bwino powasamalira. Ine tiwe m'bale wanga wokondedwa kutenga tambula ya galasi ndikupatsa kuti tandisungireko koma undisamalire, ndikudzoti kuti unyamula mopembedzera bwinobwino, ikamafuna kugwa uyesetsa ndithu kuti isagwe, kumeko ndikusamalira. Kapena ine kundipatsa njinga yako, mundisamalire kuti njingayi iyo ndikayipeza ndasiya pa mtengo pena pake, ine nkuchoka apa kuti undasamalira, ayi ndithu sidasamalira. Ndi Mulungu akulankhula kuti mawu achinenero ndofunika kuwasamalira. Ndakuti tikasamaliramo tichita bwino. Sakulekera pompo ndakutiuza kuti mawu achinenerowo ndiwo nyali yowunikira mu mdima. Haleluya. M'bale wanga dziwa chinthu ichi, masiku amene tikukhala ano dziko lapansi ladzaza ndi mdima wandiwaya, total darkness. Zimene ndaonesa pa chithunzi zichi kuti ana m'masukulu kuchoka kembopanga ma strike poti chilengedwe chaonongeka, nkhalango kuotchedwa, mikangano pena paliponse. Lero matenda awo amene adza a COVID-19 amene anthu mpaka nasiyagwira zintchito, zinduna zafoka, anthu anzeru maprofesa wakusowa chochita, ngakhala za chipatala amene nawonso nzeru zikuwathera, mapresident nzeru zawathera. Koma tadziwa ichi m'bale wanga, alipo mawu achinenero amene akhoza kuwunikira mu mdima uwu, ndipo akuyenera kuwunikira mu mdima uwu. Ndi ukamvetsa bwino uthenga uwu umene Mulungu wakumwamba waupereka ku dziko la Malawi, uthangatidwa mu mdima umenewu kufikira kuti Yesu Khristu akawalira mu mtima mwako, iye monga nthanda, nyenyezi yonekera kummawa ndi Yesu Khristu, kuti akafika kukhazika mu mtima mwako namakutsogolera, ndipo pakudza iyeyo udzapeza chimwemwe. Ndiye ndimafunanso mugwire mawu awo amene akutitsimikiza kuti ndikudziwa ichi poyamba kuti palibe mawu achinenero chalemba chitanthauzidwa pachokha tukamba za chinenero, kapena kuti sure word of prophecy. Prophecy, mawu achinenero samatanthauzidwa pawokha kuti ungogwira kalemba kamodzi kokho ndagwira apa ndamata apa basi ndamata apa. Ayi ndithu, umene uchoka kulemba lina kupitanso kulemba lina. Ukafuna kumasula zinthu za m'malemba usamasulire ndi maganizo ako. Chotero muthenga uwu ine mlaliki amene Yehova Mulungu wakumwamba wandituma ku mtundu wa abale anga Amalawi, simumvapo maganizo anga ndi kumasulira uneneliwo, koma lemba ndi lemba linzake, chifukwa mawuwo ndi mawu amoyo amene ngakhale Yesu Khristu adalankhula pa Yohane chapter 6 verse 23 verse 63, adalankhula mawu Yesu kuti thupi silimapindula kanthu thupili, koma mzimu ndiye wopatsa moyo. Chotero mawu amene ndalankhula nanu ndiwo mzimu. Yesu adalankhula mawu amenewo akuti thupi lathuli ili silimapindula kanthu, thupi lako m'bale mlongo silipindula kanthu, koma mzimu ndi amene amapereka moyo.
Ndiso adalankhula kuti mawu amadalankhula nafe ndiwo mzimu. Yohane chapter 6 verse 63 uwerenge. Pachifukwa icho pesa mawu ngopatsa moyo. Tikamasanthula muphunziro iyi titenga lemba ndi lemba linzake osati maganizo a munthu ayi. Tamva mawu awa Yesaya chapter 28 verse 10 pali mawu osangalatsa kwambiri. Akunena kuti pakuti pali langizo ndi langizo. Langizo ndi langizo. Kuchita kubwerezatu langizo ndi langizo. Lamulo ndi lamulo. Ndakubwerezanso lamulo ndi lamulo. Kuno pang'ono kukonso pang'ono. Ndibwereze verse Yesaya chapter 28 verse 10. Utenge Bible lako mbali pamakhalapo zisanthula malemba. Ukhoza kupanga pause kina kuwerenge lembalo ndozimvetserabe bwino utengapo. Pakuti pali langizo ndi langizo. Ndakudzabwerezanso langizo ndi langizo. Lamulo ndi lamulo nkuzabwerezanso lamulo ndi lamulo. Kuno pang'ono ukonso pang'ono. Mawu a Mulungu akamamasulidwa umatenga lemba ili ukaliwerenga ndikudzapitanso kulemba lina ilo ngakhale kukhoti. Kodi mulandu wa mboni imodzi oweruza angaweruzepo chilungamo? Hayi, ndi sizingatheke. Iweyo kudziwa m'bale wanga sizingatheke zimenezi. Pompano dziko athu amalayo kudali milandu ya zisankho ali sakudziwa zimenezi. Iwe ndiwe mboni. Ena munkakhala pa wireless tsiku ndi tsiku kumamvetsera. Ngati umatsatira mlandu umene uja zakukhoti zonse mboni zidali zambiri mboni kuti nkhaniyo ikhale ndi umboni okwanira. Chomwechi mawu a Mulungu pofuna masulira chinenero zikufunika kutenga lemba ili ndi lemba ili. Kutenganso lemba ilo ndikumvetsa bwino. Kodi inu mukudziwa ku dziko lapansi anthu ambiri ayamba chipembedzo chifukwa chongogwira pa vesi limodzi lokha. Ena ambiri adasankha kusampembedza Mulungu wakumwamba chifukwa chongogwira vesi limodzi lokha. Koma chinenero ndi lemba ili ndi lemba ili. Mzimu woyera mwa Petro akutsimikiza kuti palibe chinenero chimene chidadza ndi chifuniro cha munthu, komatu ndi anthu ogwidwa ndi mzimu woyera, anthuwo adalankhula. 2 Petro chapter 1 verse 21 akutero akuti chinenero sichidadza ndi chifuniro cha munthu. Ndemuyang'ane lero dziko lapansi kuti zimene anthu akunenera ndi chifuniro chawo kapena mzimu woyera kwatsogolera. Koma kuti kalero tikamakamba zachina Eliya, tikamakamba zachina Yohane Mbatizi, tikamakamba zachina Petro, akuti sadachite zinthu ndi chifuniro chawo koma adadzazidwa ndi mzimu woyera nagwira ntchitoyo ngakhale Yesu Khristu. Ameni. Chotero m'bale wanga phunziro ili COVID-19 5G lemba la chirombo 666 tisanthula bwinobwino malemba ndi lemba, langizo ndi langizo. Kuno pang'ono kukonso pang'ono kuti zimveke bwino mopanda maganizo a munthu. Pamene dziko lafika apa bodza lakula zedi. Pamene dziko lafika lero bodza lakula ndezifunika kusamalira. Chipoti bodza lakula lero umamva izi mawa umva izi. Ndi paka ambiri a inu pa nkhani ya COVID-19 ukawerenga ichi iye akuza kuti kunaphulika ku China, ukawerenga ichi iye akuti iye kumazafikira mwambalame, ukawerenga ichi iye ali ndi gasi wina wake, iye ukawerenga ichi koma mileme zambiri pirikiti. Ndo kapita izi muzinthu za mpweyazi zi social media izolemba pirikiti. Ena mpaka napano apanga chisankho chonena kuti samawerenganso zimenezi. Chifukwa dzikoli lahadzaza ndi bodza. Mulungu atembenuza dodolido kutembenuza. Mitundu yonse alefuka. Munthu akatopa akalefuka amasowa chochita, amasowa cholankhula. Munthu akalefuka akatopa. Ndi mmene panopo dziko lafikira. Ndi pakupewa izi tamvani mawu awo. Mateyu chapter 24 verse 4 Yesu adalankhula. Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, yang'anirani asasocheretse inu munthu. Yesu kudazilankhula mawu awa kwa ophunzira ake. Adakhala pa phiri azona pepa yekha. Mukambe verse 1 chapter 24. Ndipo Yesu
anakhala pansi kuphira zona payekha paphe, ndipo ophunzira ake adadza kudzamuonetsa iye chimangidwe chakachisi. Ndi Yesu adayamba kumawayankha. Ophunzira ake Yesu akalero adafuna kudziwa kuti kodi dziko likamadza lipita kumapeto, Yesu akamadzati akudza adzaonere chiyani nanga iwe m'bale ndi ine. Tilekeranji kumafunsa funso limeneli. Ndi Yesu choyambirira kuyankha mchimadankha mvesi 4 kunena kuti yang'anirani wina asasocheretse ine. M'bale wanga pamene zafika apa anthu akamba zambiri za COVID-19 za 5G zambiri zina anthu akamba kuti 5G ndi 6 zambiri mbiri zikufunika kuyang'anira. Uyang'anira bwanji? Lowa m'malemba, gwada pansi, pemphera, tseka makutu ako ku zinthu zabodza za wanthu, lapa machimo ako, pakuti tonse okhala pa dziko lapansi tapezeka ochimwa. Ukatero m'bale wanga udzachita bwino. Kodi ndani wa inu, mmodzi wa inu, pakulemba mayeso amene sayamba wakhala pansi nawerenga mokwanira, naleka masewera onse, nachita mosamalitsa, nayang'anira kuti mina nkutheka mayeso angadzalephere, atatikononga ndalama zambiri kulipira sukulu? Nnena ngakhale mmodzi amene angachite masewera mu nthawi ino. Ndi nthawi ino pamene zikuchitika Yesu akuti yang'anirani wina asasocheretse. Kaya ndi wachipembedzo, kaya ndi wandale, kaya ndi nzako, kaya ndi wapabanja pako, yang'anira m'bale mlongo kuti wina asakusocheretse. Ndi mu nthawi isa COVID-19 yang'anira m'bale kuti wina asakusocheretse. Mulungu wakumwamba sakulekera pomwe potilangiza ife kutilankhula. Akunenanso pa 2 Thessalonica chapter 2 verse 3. 2 Thessalonica chapter 2 verse 3 pali mawu awa mwamvetse bwino. Munthu asakunyengeni konseko kuti silifika chani tsiku lakudza kwa Yesu. Koma chiyambe chifika chipatukocho. Chiyambike chipatuko kena kulizisa bwino tsiku lakudza kwa Yesu. Navumbulutsike munthu wosaweruzika, mwana wa chionongeko. Malemba akutero akuti munthu asakunyengeni konse, munthu asakunamizeni kuti Yesu sadzabwera, dziko lizikhala chimodzimodzi chonchi, dziko ni mambala anthu zambiri pirikiti zolankhula. Zidamba kumveka kalekale za 66 zakale zimenezo. Anthu akumankhula choncho pawelesi ndi pawelesi, zidamba kuzimva kalekale zimenezi. Ndi Mulungu akuchenjeza kuti wina asakunyengeni kuti tsikulo silifika Yesu sadza. Ndi tsikulo lifika, Yesuyo adza, dziko lilitha. Koma zisanatero akunena kuti ayambe waonekera kaye mwana wa chionongeko. Chipatuko chionekere kaye, apatuke muchonadi cha Mulungu. Zochitika zake zikhale za Yudasi wachionongeko. Akonekera amene yoyo pamenepo pofuna osamalitsa. Bale wanga, malemba akunena kuti lemba ndi lemba, kuno pang'ono uko pang'ono, langizo ndi langizo. Ukhoza kuona mavesi amene tawerenga Mateyu 24 verse 4. Yesu akuti yang'anirani wina asasocheretseni. Ndi Yesu adafa nauka nakwera pita kumwamba. Patadutsa nthawi yayitali atumwi akulalikira madera osiyanasiyana. Petulo mziti Paulo adakalankhula ku dera la kwa Thessalonica mawu ngati okhaokhawo. Adawachenjeza anthu okhulupirira kuti muyang'anire inuyonso wina asakunyengeni. Umboni okwanira umenewu kuti pali nkhani pamenepo. Ndisakuthengawo kukamba za COVID-19, 5G, lemba la chirombo. Mbali wanga ukatenga Bible yako nkumalinga malemba amene tikusanthula apa, unkonda Mulungu wakumwamba kuti ndiye wabwino. Kuti tutimwilire ntchito yake mpaka mapeto, posachedwa tifika kukalandira mboto. Ulendo ungovuta ofuna kulimbika, posachedwa tikwera mapiri ya mavuto. Utsikira chigwa cha mtunzi wa imfa, mpaka tita
mitsinje ya misozi, kutsikira chigwa cha mthunzi wa imfa, pakati tawoloka mitsinje ya misozi, ndife asilikali anawatile mambuye, kuti tutigwirire ntchito ya